Pantesan. Emang diapain? Oleh nggak ajak ngomongnya. Emang kenapa? Tahu, malu-malu kucing. Ya, malu-malu kucing. Kucing. Aduh. Sini ngobrol sini. Bisik. Mole. Mau ngapa nggak mau? Kok malu mole? Berisik lu bang, ini diem aja diem. Toksik. Malu-malu kucing. Kirain monyet. Kenapa? Sendiri kamar. Ngapain? Di rumah aja. Bengong. Lu berisik lu bego, diem mulut lu. Nggak ngobrol sama Ole. Nah, kok males? Kenapa emang? Oleh itu orangnya. Kenapa emang kayak monyet? Iya. Monyet. Emang kenapa sih? Tuh udah pada ngobrol di situ, mendingan di sini. Sini. Lu berisik lu. Dog. Tuh mumpung ada Ole. Oh, entar lah. Air ambil bang, ambil air bang gua. Mumpung ada Ole. Olehnya mana? Ini Ole tuh di sini. Nana ke sini bang. Mau apa? Takut. Takut gigit. Iya. Habis. Habis. Digigit. Emang Ole gigit? Iya. Baru tahu dia. Apa masalahnya? Ole gigit. Berarti serem Ole ya? Oh, Nggak pernah sisir ya oleh. nggak pernah. Nana punya sisir. Sisir apa? Sisirnya nggak mau dak. Oh gak, Le, sisir Nana. Bagus Nana gak? Hah? Bagus gak sisirnya? Bagus, warna hijau. Warna hijau. Beli di mana? Pasar. Pasar mana? Pasar. Pasar Mester. Pasar Mester. Nana rambut Nana cakep gak kuncir? Oleh kutuan tapi Oleh kutuan tapi. Oleh kutuan. Rambut Nana kuncir cakep ya? mana kutuan enggak? Kalau kutuan juga diadu. Tanya oleh dong. Tanya Budi, Budi kagak ngeliat. Gimana ngeliatnya? Ini oh. Punya kutu Nana. Oleh punya kutu. Nana mau gak? Enggak, Emang apa? kita nularan. Nularan nih. Ayo, Ya, ya monyet. Nanti lu. Oh, di balik ngomongnya. Di balik lu datang. Sini makanya nih. Kira ada kucing, kucing Nana dikit kucing. Ya kagak bisa orang kealingan kandang bagaimana buka jendela? Kagak bisa. Udah, tutup aja jendelanya. Ini tutup deh ntar masuk angin. Eh mukanya monyet. Dia aja aja. Belanda Jepang aja. Tahu. Belanda Jepang. Kenapa? Belanda Jepang dijajah. Di sini kagak kedengeran. Ngomongnya di situ kalau kagak kedengeran. Sini olehnya di sini. Nah, di dalam. Buru oleh pulang kampung deh. Lu berisik lu bang. Ayo coba. Oleh kampungnya di mana? Sini tanya sini. Ada dah. Sini. Duduk situ tuh duduk. Oh, udah ini aja. Jadi terserah Nana deh. Oleh kampungnya di mana sih? Ditanya. Ah, enggak, Budi aja. Budi kagak tahu ya, orang kampungnya orang tanya Budi. Gimana aja. Itu tanya oleh lo, tanya kampungnya di mana? Enggak. Lu ngapain? Nana emang nggak punya kampung? Enggak. Beli. Di mana? Sama Ole. Ale, ale. Belanda Jepang kali. Belanda Jepang jauh. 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 Memang nggak ikut, mau ikut Ole pulang ke? Enggak. Emang apa ya? Enggak. Ikut Budi aja. Nah, Budi nggak kemana-mana, ikut Budi bagaimana gitu kan? Ah? Itu ikut Ole mendingan pulang kampung. Udah pernah naik pesawat belum? Belum. Tahu mana di pesawat sana? Budi punya Ntar tunggu di stasiun Gambir. Hah? Dulunya? Di stasiun Gambir. Ya anjing nih beliin. Itu mau ngobrol sama Ole tuh, tanya kampungnya di mana. Ah, Budi aja tanya ah. Budi kagak tahu. Orang yang punya kampung Ole. Ole punya kampung. Ya, sakit. Itu teman Budi tuh yang mana no? Teman Budi no yang pakai baju merah. Siapa yang namanya, kenal gak no? Enggak. Tanya dong namanya siapa. Tanya tuh namanya siapa. Wih, namanya siapa gitu. Salimin kali. Hari ini. Salimin. Tanya namanya siapa. Jadi enak ntar Nana nyuruhnya. Namanya siapa? Hah? Tanya dong. Ole namanya Ole. Enggak, itu satu lagi pakai baju merah. Baju merah, peci merah. Ayo topi merah. Iya. Siapa namanya? Tanya tuh namanya siapa pakai peci merah gitu, biar kenalan. Pokoknya temannya Budi dia semuanya dia. Iya, semua teman Budi emang. Nah, teman Budi bukan? Hah? Ah, temannya Budi. Teman Ole juga berarti dong. Iya. Iya. Malu malu. Gak punya ibu di rumah ya? Malu malu. Malu malu mau Ole nih Nana nih. Nana udah makan belum? Udah makan cepat. Enak gak? Siapa yang Enak masak? cepat. Dibukain monyet. Budi makan cepat aja tuh. Cepatnya Budi makan banyak. cupang aja. Makan cepat. Budi makan Oh, cupang. tuh. Makan cupang ya dengernya. Cupang. Masa cupang katanya? Enggak, bohong. Bohong, belum ya. Budi makan cupang aja. mau Orang ketupat. Cupang. Cepat banyak tuh. Yang masak siapa? Hah? Yang bikin siapa? Ah, enggak bikin air. Beli. Beli. Beli di mana? Ah, Ole beli makan nggak? Hah? Ole beli makan nggak? Boleh. Tawarin dong. Boleh mau cepat Boleh mau ambil cepat. aja sendiri. Itu tawarin Ole makannya. Nah, tawanya. Oh. Budi Emang Budi Nana nggak keliling lebaran? udah Kemana aja? rumah Ustaz. Sama Ustaz siapa? Ustaz apa? Itu rumahnya tuh. Di situ. Rumah Rumahnya nggak? tingkat ada. Ustaz apa sih? Ada. Ah, rumahnya tingkat tuh. Nana yang di atas ada di bawah? Hmm? Tadi. Bawah Di atas ada nggak ada orang berarti? Rumahnya yang dikat. tingkat rumahnya tuh rumahnya. Nana udah pernah naik ke atas belum? Belum. Sama berarti. Oleh iya Nana ya Ole ketawa mulu dah. Tuh. Ketawa mulu dia. Ayo. Ada permen lagi gak? Habis Ya, gue mau dibukain Ole. Kain monyet. Gue dikata monyet. Emang lo monyet. Nggak pernah mandi yang Budi. Iya, gak pernah mandi emang Budi. Ya Allah. Iya. Gue. Tidurnya kolong loh. Mandinya malam Jumat. Tidurnya korong. Malam Jumat. Mandinya. Iya, malam Jumat doang mandinya. Ah, sih mandi sulit cuma Lu beli nggak buka puasa dong? Nana kemarin puasa gak? puasa. Menang, Nana nggak kalah. Ya kalah, Ole kalah mulu masa. Payah ya. Lost track. Lost track Ole kalah mulu. Apa? Kalahnya satu atau dua? Setiap hari. Tanya dong. Ole kalah berapa gitu? Kalahnya banyak. Tanya Ole, Budi nggak tahu. Enggak, ah, Budi aja ah, malu sama. Emang kenapa malunya? Bajunya cakep. Nah, cakep dong beli di itu di mana, di mall, Di Jambi. Jambi. Di mall. Nana udah pernah masuk mall, Nana? Lu kucing. Udah. Mall mana? Wah, Mall ah? Pernah ajak Ain. Sama siapa? Oh, rame-rame berarti ya? Iya, sama Angel masuk. Masuk mall mana? Nama mallnya mall apaan? Molor. Tempat gelap. Kok tempat gelap? Mall tempat gelap gimana? Ah, Budi. Nah, bilangin Mbak Cini loh. Iya. Mbak ini udah nggak ada, bilang ke siapa? Mbak Cini, nah cucu nami Budi. Udah gak apa. Ah, Nana disituin sama Budi. Ya. Lagi di rumah ngobrol sama Ole, Nana nggak mau. Enggak ah, Emang kenapa? Mau dibilangin Mbak Cini. enakan ya, sama sendirian, Nana. Aduh, sakit perut. Emang Nana tidur nggak sama Sasa? Enggak. Sasa tidur di mana dong? Iya. Saya punya kamar sendiri. Punya kamar sendiri. Nana sendiri. Ada TV-nya nggak sama Nana? Ya Allah. TV Nana rusak. Itu suruh betulin sama Ole nggak mau. Budi bisa betul. Ole yang bisa. Bisa nih, ini. Budi takut setrum. Nih bisa nih temennya Budi. Siapa namanya? Oleh bisa oleh. Oleh Om Okoy. Okol bisa. Bisa. Akal, kal, Kol sakit. Akal. Bisa beneran Okol. tidak? Bisa di tidak. Kal bisa benerin TV nggak lo? Oleh no, jago bisa deh. Orang ditanyain nah ya dia diem aja payah nah ya. Tahu temen. Orang ditanyain Om diem Akal. aja. Siapa? Nggak jelas sih. Sakit dah. Nana emang bisa nyanyi. Bisa, balonku ada 5. Ya itu dong yang lain lah. Ini nyanyi anak-anak, lagu anak-anak. Bang. Yang lain masa balonku ganti. Ganti bintang kecil di langit yang biru. Emang langit biru? Iya, langit yang biru. Kalau gelap? Hah? Kalau gelap biru gimana? berarti siang ya, kan siang ada bintang ya. Ada Lukismu bintang. Agung. Agung, Agung mana Agung? Agung yang lukis Agung. Terus nggak ada lagu apa lagi? Beli. Udah. Mau apaan? Tuh. Lu kenapa? Itu siapa itu yang itu tuh pakai baju hitam tuh namanya? Itu yang pakai baju hitam nih tuh yang lagi tiduran siapa namanya? Wah, Oh, Okol yang mana pakai peci merah. Ini yang satu lagi yang lagi tiduran tuh siapa namanya? tahu lupa. Lupa. Ah, Nana sih nggak ingetin. Capek orang kasih tahu. Siapa namanya tuh? Lain. Namanya Pani. Pani. Iya, Pani. Panggil. Pani. Pani. Ipan, Ipan. Ipan, jujuju, nyam nyam nyam. Aduh, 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 aduh. Budi. Apa? Hah? Pani, rumahnya di mana? Pani rumahnya di mana? Tanya itu. Nanya ke Budi mulu. Ah, mana? Itu tanya orangnya. Tanya Pani rumahnya di mana gitu. Cicing sih. Tanya. Nana tahu rumahnya Bang Kidik ya? Hah? Bang Kidik. Di mana? Situ gudang peluru. Tahu. Tahu Emang dong, kenapa? dong. Itu dia di rumahnya di gudang peluru, gede rumahnya. Di Iya. cakepan rumah mana di? Iya, dia udah terserah Nana sih cakep dia rumah Nana emang. Masa Budi tadi makan kacang doang sih? Rumahnya bagi dong. Udah habis? Lu ya habis nggak bagi-bagi. Nana lebaran apa duit berapa? Bawa banyak. Terus duitnya buat apa? Buat beli kalung. Beli kalung. Kaki ganti kalung Nana. Emang nggak beli ganti itu emang kenapa? Hah? Emang putus kalungnya diganti? Enggak putus. Oh diganti? Emang, Budi emas tapi bukan sih kalung Nana. Emas mah orang Jawa. Ini emas tapi bukan kalung Nana emas. Itu Nana beli di mana? Pasar. Belinya sama siapa? Hah? Aneh aja. Ya tanya main, Budi mah nggak tahu. Nana tanya, ini emas aku bukan kalung Nana Budi. Ah, Ah, kalau lu. om gitu sih Budi. Oh, aja Budi. Nanya Nana nanya sama Budi siapa? gitu, Ini kalung emas Tanya Budi. ah, tanya Ami Budi. Oh, dijual emang kalungnya. Enggak, emas aku bukan sih Nana tanya. Emas itu bener. Bener, nggak bohong. Mahal kan? Mahal. Mahal emas. Enggak bohong. Nana belinya mahal apa murah? Mahal. Mahal emas. Emas. Ah, emas ya. Iya, kalau mahal emas, emas gak ada murah. Eh, Budi dulu Nana punya elang. Gelang. Ini elang tangan emas. Punya Ini elang. Elang Elang kemana? emas. Burung, burung elang. Hah? Burung elang di mana? Nonton bioskop Nana. Bioskop. Sama siapa? Hilangnya di bioskop. Bioskop hilangnya. Monas. Di mana tadi dia kalau Monas? Monas. Iya. Ini ah, nyangkut bajai. Kok bisa nyangkut bajai? Gimana ceritanya? Cerita, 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 cerita. Hah? Bisa ya. Tadi nonton bioskop. Monas. Di Monas, terus bajai. Iya nyangkut bajai. Ah, ini elang Nana. Elangnya. Terus apa hubungannya sama bioskop? Au. Bajainya lali udah. Bazar. Bazar. Diambil sama tukang bajai berarti ya? Nyangkut, Nyangkut sama diambil. Nyangkut elang Nana pakai. Elang emas, nyangkut bajai. Itu Nana omongnya. Berdosa ini. Ah, dasar mak lampir. Mak lampir oleh. Oleh kayak monyet sih. Oh, Budi, Budi kayak monyet. Gua orang Indomaret. Gila lu kayak orang gak punya temen lu. Gua orang Indomaret. Masuk nih gua. Nah, lu kayak nggak punya temen lu. Salim, itu siapa itu nah? Temennya Budi dah. Cuma namanya siapa teman Budi semua? Libur lah. Masuk gua. Masuk siang. Jam 12. Nah ini nih. Hah, jam 12. Terus sekarang pulang? Juga harusnya masuk pagi gue Lagi tadi lu butuh Nah, tadi semalam masuk lo ya? Masuk gue anjir. Gila masuk mulu anjing. Iya. Kenceng lah. Tanggal 1, tanggal 2, tanggal 3 mas. 8.000 ngantongin mah. Tadi adik gue juga mau jalan, adik gue masuk jam 2. Ini siapa namanya? Enggak kenal. Nana kenal ini enggak Mbak Nuni? Hah? Kenal Bu Nuni enggak? Nuni situ tuh. Bayu, Mana lah, kemana lu? Bayu. Nah, Enggak ada Nuni. paket gua. ini nah. Ini anaknya. Anaknya Budi. Budi. Anaknya Budi. Anaknya Budi semua dong. Nuni. Iya, Nuni. Kenal enggak? Nah, Ini anaknya. Diana. Nah, Diana, ini adiknya Diana. Memanggil doang. Adiknya Diana udah Duit buat gede si dia. sekarang. Gede kasih makan. Dia bukain monyet. Budi. Anaknya Budi, Cinti apa? Budi ya. Tanya dong. Ya baju jatuh kan tuh. Tanya. Tanya tuh tanya. Namanya ini Apis. Apis. Tanya. Hai Apis. Tanya dong. Nana. Namanya Apis. Apis. Tanya. Tanya apaan? Tanya nanya apaan? Gitu, guys. Gitu. Tadi nanti nanya apaan? Budi duluan. Tanya apaan? Budi ngomong deh. Nah, mana tahu Budi mau ngomong apa? Tanya nanti tadi tanya mau nanya apaan? Lupa. Tanya apaan ya? Gimana? Tanah. Namanya siapa? Adik Budi Apis. Iya benar, Apis. Adiknya siapa? Adiknya Diana. Iya benar, Diana. Berarti kenalnya sama anak Diana doang dia, nggak kenal sama lu. Ini namanya Apis. Apis. Heeh. Sakit. Habis dia nggak pulang kampung. Sakit anjing. Habis nggak pulang kampung. Nanya tuh. Gace pulang kampung. Itu yang lagi aja ke sini. Iya, rame dah. Kagak kelar beda ngomong. Itu dia ini sementara langsung sama jadi. Tuh anak-anak. Mami. Ani sama Nana tuan mana? Tuan Nana. Tuan Nana ya? Mana ya? Heeh. Ani umur apa? Gak tahu. Nana umur berapa? Ini siapa namanya? Habis malu-malu kucing. Habis. Habis. Ah. Habis. Apa? Suaminya. Nggak tahu. Ah, nggak tahu namanya aja sendiri nggak tahu. Bahaya ya. Apa ya? Beli kembang, udah beli kembang. Belum. Mama belum mali. Telepon dong. Budi punya telepon. Gak ada nomornya. Oko punya. Tanya dong nongkrong no. Punya okol. Okol. Bisa tiduran lagi, kata ntar mama kemarin ziarah no. Hah? Tidur. Ya besok main lagi ya Budi sama Nana ya. Kita mau call aja, Budi besok kerja. Enggak di mana? Barang mau apa? Oko enggaknya di mana? Tanya mana orangnya dong. Betul ya? Iya, tanya oleh nih. Hah? Oleh, oleh. Oh, enggak. Enggak boleh. Kalau oleh, oleh. Lagi ya Budi sama Nana. Oleh enggak? Enggak. Enggak. Aku puncak banget itu. Gue nggak ada lagi. Enggak. Udah inget deh. Hah? Nggak jadi tidur? Tuh kan gue. Gue Tidur. Yaudah tidur kita ngapain keluar? Mau buang kulit pisang kulit meh. Kasih oleh aja tuh. Mana mau oleh. Coba aja kasih. Kulit pisang. Itu kan kulit permen. Masa gue kata monyet? Bukain monyet. Aja. Ngegas. Gitu dong marah. Jahat sekali gue kata monyet. Nih goblok nih anjing nih. Anjing. Anjing, anjing. Bukain monyet. Bukain monyet. Toksik sekali pribadi.